Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it, hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Maluk doben sira, imi sira iha mundu tomak, iha li'ur, no imi sira iha Timor laran tomak. Ita tama ona ba segundo domingo de Quaresma, tempu forte, iha tinan 2021, iha domingu ida-ne'e, domingu dia 28 de fevereiro 2021. Ha'u hakarak hato'o uluk lai parabéns ba imi balu mak ohin halo tinan karik. Ou imi balu komemora loron aniversáriu ruma karik, loron istóriku ruma karik. Hakarak hato'o ba imi parabéns. Ita selebra hamutuk, ita reza ba malu. I ohin iha momentu ida-ne'e duni, mak Inan Santa Kreda Katólika haraik mai ita leituras tolu atu ita rona hamutuk, ita medita hanesan domingu-domingu ita halo, i loron-loron ita halo. Primeira leitura, mai husi livru Génesis. Segunda leitura, São Paulo nia karta ba sarani sira iha Roma. Terseira leitura, mai husi Evanjellu São Marcos nian, ne'ebé maka Marcos 9, 2 até 10. Ne'ebé mak tan ha'u hakarak lee, no ita hotu-hotu rona hamutuk fila fali leitura ida-ne'e, atu ita bele lembra saida loos mak Na'i Jesus Kristu halo, no saida loos mak Na'i Jesus Kristu hakarak ita mós halo iha ita-nia moris. Dehan hanesan ne'e: Liu tiha loron ne'e, Jesus lori Pedro, Tiago no João mes-mesak ba foho aas ida. Nia nakfilak an iha sira-nia oin. Nia hena sira sai nabilan mutin tebetebes, hanesan neve. Ema ida iha rai ne'e labele halo mutin liután. Hafoin Moisés no Elias mosu ba sira hodi ko'alia ba Jesus. Pedro hahú ko'alia dehan ba Jesus: Mestre, di'ak liu ita horik ona iha ne'e. Ami halo takabaluk tolu, ida ba ita, ida ba Moisés, no ida ba Elias. Basá nia la hatene atu dehan sá loos, tan sira ta'uk tebetebes. Kalohan ida tun mai taka sira. Husi kalohan ne'e, sira rona lia ida dehan: Ida-ne'e mak ha'u oan doben, imi rona nia bá. Teki-teki sira haree ba sorin, ba sorin-sorin, maibé la haree tan ema ida. Jesus mesak de'it iha ne'ebá hamutuk ho sira. Tun daudaun husi foho, Jesus dehan sira atu keta haktuir ba ema ida buat ne'ebé sira haree, molok Oan-Mane moris hi'as husi mate. Ne'e duni sira nonook hodi husu ba sira an rasik: Moris hi'as husi mate ne'e katak sá? Maun-alin doben sira, Lia Maksoin. Maluk sira, ita rona Evanjellu ida ohin, iha domingu ida, segundo domingu tempu Kuarezma, iha dia 28 de fevereiro 2021 ne'e, iha pontus tolu be ita hakarak konsentra, ita hakarak reflete hamutuk. Primeiru pontu, akontesimentu salvífiku ida, akontesimentu istóriku ida, iha Bíblia nia laran. Dehan katak Jesus nakfilak an. Ho lian portugés ne'e transfiguração. Katak figura Jesus nian ne'e nakfilak an. Trans katak muda, katak nakfilak. Figura katak pesoa ne'e, nia an tomak ne'e muda an. Entaun, ita mós bele husu iha ita-nia moris, atu iha ita-nia moris, ita buka mós atu transfigura buat ruma iha ita-nia an. Saida mak ita hakarak atu nakfilak? Se ita-nia jeitu, ita-nia mentalidade, ita-nia hanoin, ita-nia atitude ruma ne'ebé mak karik ladún kapás, ladún di'ak, ita hakarak hadi'a, ita hakarak nakfilak an husi atitude sira la di'ak ne'e, ba fali atitude sira di'ak. Ne'e grasa ida be ita hakarak husu hamutuk. Transfigura ita-nia an, muda ita-nia an, nakfilak ita-nia an. Ou keta ita iha liu pensamentu negativu, sentimentu negativu, buat sira be negatividade ne'e labele ukun ita. Atu ita labele sai eskravu, atu ita labele sai atan ba ita-nia negatividade sira. Tantu pensamentu, tantu sentimentu, tantu atitudes. Entaun, ida-ne'e primeiru pontu be ita hakarak reflete, no mós ita hakarak husu grasa. Graça de uma verdadeira transfiguração, graça de uma verdadeira nakfilak an iha ita-nia an rasik, iha ita-nia moris loroloron nian, hanesan pesoa, hanesan família. Segundu pontu be ita hakarak konsentra, ita haree iha sira na'in-rua nia lala'ok iha foho tutun ne'e, sira hakarak lalais atu sente satisfasaun, ne'e? hakarak iha hetan, sente satisfeitu lalais. Hakarak sente gostu, hakarak buat hotu-hotu ne'e di'ak lalais. Tanba ne'e mak sira, tanba sira ta'uk, sira preokupadu, sira hakarak halo lalais takbaluk tolu. Sira hakarak dezorienta sira-nia an husi ta'uk ne'e. Ohin Evanjellu konvida ita atu konsentra ba ta'uk. Atu sai realístiku ho ita-nia sentimentu ta'uk. Ho ita-nia sentimentu preokupasaun ne'e, preokupadu ho saida. Atu ita konsentra. Ita tenke simu realidade. Kuandu sentimentu negativu sira domina ita, ita rekoñese katak iha sentimentu sira-ne'e. Maibé, ita la husi sentimentu atu domina ita. Ita mak domina. Atu domina oinsá, rekoñese uluk lai. Para ita labele tuir de'it gostu isin nian, dezeju isin nian. Maibé ita buka atu rona no tuir gostu Espíritu nian, dezeju Espíritu nian. Dezeju no gostu Espíritu nian ne'e mak Jesus rasik. Jesus rasik nia dezeju. Nia hakarak sira la'ós atu estagnadu ona iha foho tutun ne'ebá, maibé nia hakarak sira la'o tun. Ida-ne'e mak ita-nia terseiru pontu atu ita reflete hamutuk. Husik ita-nia an ne'ebé mak gosta habelit an ba buat keenakan-keenakan sira isin nian, keenakan-keenakan sira mundu nian. Maibé Jesus konvida ita atu la'o hamutuk ho nia. Hasoru difikuldades da vida, dezafius moris ne'e nian, ne'ebé maka bombardeia ita, ne'ebé mak ataka ita husi diresoens oioin. Maibé nia dehan katak ita tenke la'o hasoru. Ita kontinua nafatin haklaken Na'i Maromak nia reinu. Ita kontinua nafatin haklaken valór do Evanjellu. Ita sente, ita rekoñese, ita semu, ita ema fraku, ita iha ita-nia frajilidade, ita iha ita-nia vulnerabilidade. Maibé ita la husik ita-nia frajilidade umana, ita-nia vulnerabilidade isin nian, na'an nian manán ita. Tanba ita iha forsa ida, forsa ne'e mak Espíritu. Entaun husik Espíritu Santu ne'e ukun ita, Espíritu Jesus ne'e lori ita, gia ita atu tun husi tendénsia, inklinasaun sira be atu menikmati de'it gostu-gostu sira, keenakan-keenakan sira sesaat ne'e nian, atu hasoru onda korrente boot tasi mundu modernu soe mai ita. Difikuldade no mós problema sira be de vez em quando halo ita ta'uk. Labele subar an iha ta'uk. Maibé simu ta'uk atu hakat liu ta'uk ne'e, hasoru todan oioin mak ita simu ne'e, ho fiar katak Espíritu Jesus nian hamutuk ho ita. Ha'u dezeja ba imi domingu nakfilak an nian ida. Ha'u dezeja ba imi domingu ida ne'ebé mak labele habelit an ba gostu ka keenakan-keenakan isin nian. Ha'u dezeja ba imi domingu ida ne'ebé mak la'o sai husi ita-nia keenakan ka gostu isin no na'an nian ne'e, atu hasoru dezafiu moris ne'e nian ho aten-brani, fuan boot, matan moris, hamutuk nafatin ho Jesus. Dezeja ba imi segundu domingu de Kuarezma ida ne'ebé mak lori salvasaun. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.